Moras ISPA maka moras ne'ebé barak liu rejistu iha Postu Saúde Ulmera, Suku Ulmera, Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá. Kestaun ne'e hato'o husi responsavel Postu Saúde Ulmera, Luquita da Silva do Espírito Santo, iha nia servisu fatin Postu Saúde Ulmera, Tersa ne'e. Tuir nia, moras ne'ebé maka rejistu aas liu iha Postu Saúde Ulmera maka moras ISPA, no tuirmai maka moras kulit, no depende ba situasaun iklima ne'ebé maka iha. Timor ne'e kan ho nia iklima, ho nia be mudansa klima ne'ebé la hanesan ne'ebé. Kona-ba moras maioria iha ami-nia postu maioria mak moras ISPA. Segundu mak tuir fali ho moras kulit. Depende ba nia tempu de'it. Nia tempu hanesan ho tan moras diarreia. Diarreia ne'e hanesan tempu bainhira tempu udan, bainhira entaun ne'e terseiru ba diarreia. Mas moras maka'as ema frekuénsia ema moras ISPA ou infesaun respiratória alta. Nia hatutan tan, ai-moruk iha Postu Saúde Ulmera sufisiente atu fó ba komunidade ne'ebé maka mai halo tratamentu saúde iha Postu Saúde Ulmera. Ai-moruk ne'e sufisiente ba, bazeia ba moras ne'ebé tanba dala ruma ema ita-nia be, ami-nia komunidade ne'e, sira hakarak liu bainhira mai konsulta ne'e presiza ai-moruk. Buat hotu moras mai tenke ser ai-moruk. Maibé tidak semuanya moras ne'e ita tenke ser ho ai-moruk. Ita bele ho ezemplu hanesan moras me'ar. Hanesan me'ar ne'e, bukannya mai me'ar loron ida, loron rua, ida-ne'e ke terus ne'e tenke ser fó ho ai-moruk. Bele fó hatene dehan oinsá atu medidas ne'ebé mak nia presiza halo. Prevensaun. Husi ida ne'ebé ba ida ne'ebé. Maibé la'ós dehan katak dehan ai-moruk sese ami haree ho nia durasaun husi moras ne'e ninian lai. Maibé durante ne'e, graças a Deus, ai-moruk ba iha ami-nia postu ne'e rasik, ne'e sufisiente. Nia akresenta tan katak, bazeia ba matadalan husi Ministériu Saúde, maka kada postu saúde ida-idak, ai-moruk ne'ebé iha, tuir matadalan ne'ebé maka regula. Bazeia ba matadalan nian ne'e, ai-moruk ne'e la'ós dehan hotu-hotu atu tenke ser iha kada fasilidade saúde la iha. Iha postu, health post 1, health post 2, sentru saúde 1, sentru saúde 2, to'o ba iha ospitál. Agora iha postu 1 ne'e ai-moruk ne'e, tanba tuir ona nia matadalan. Ami mós bele iha médiku, maibé ami mós tenke ser halo ami-nia tratamentu tuir matadalan, tuir ai-moruk ne'ebé iha, mezmu ke ami bele diagnosa dehan moras ne'e hanesan ne'e, maibé ami fó tratamentu mós tuir bazeia ba matadalan ne'ebé iha, tuir ai-moruk ne'ebé persediaan ne'ebé mak iha postu nian. Tuir nia, maioria komunidade suku Ulmera komprende ona kona-ba saida maka postu saúde. Tanba ne'e, wainhira iha moras emerjénsia ruma, komunidade lori ema ne'ebé maka moras ba liu sentru saúde ou ba iha ospitál nasionál. Maioria kazu emerjénsia hanesan asidente ruma. Maibé kuandu moras sira ne'ebé atu dehan iis-boot, kala komunidade mós dala ruma haree fali ho kondisaun be postu saúde dehan ida ne'ebé la sira, entaun dala ruma sira mós la mai iha ne'e, sira langsung ba kedas iha sentru, sira ne'ebé iha ne'e jarang atu tangan hanesan ema atensaun sira ne'e, sira ne'ebé dehan ida ne'ebé mak bele iha postu ida ne'ebé bele tangan, entaun ne'e sira mai tanba dehan ba mai komunidade mós hanesan komesa aprende ona, hatene tiha ona kona-ba situasaun sira dehan, oh, afinál iha ne'e, ida ne'e labele hanesan ne'e, ami tenke ser ba iha ne'ebá. Kuandu kazu emerjénsia, asidente ruma, ne'e ami tangani, oh, ida ne'ebé mak presiza dehan atu sira kontaktu ambulánsia, ami mós langsung kontaktu ambulánsia para atu bele referál pasiente. Husi suku Ulmera, munisípiu Likisá, Leo Gonçalves, STL News.